sain siin eelmise nädala lõpus korraliku sellise enda jaoks korraliku eye-openeri, kui mina toimetan kesklinnas Pirital Põhja-Tallinnas, mõned piirkonnad ka linna ümber, siis Aleksei on meil tõeline lasnakakunn. Ja kui me siin nädala lõpus siis suhtlesime, kogemusi vahetasime, et mis turul toimunud on, mis edasi saab, võibolla ka mis objektid müüvad, mis mitte, siis ja mina jagasin, mis kesklinnas toimub. Tema räägib, mis Lasnakal, nagu totaalselt midagi muud, nagu täiesti erinevatest turgudest rääkisime. Proovisin siis täna ka mingit statistikat siia taha tuua, et see hüpotees siis, et turud on täiesti erinevalt reageerinud muutustele, kas siis kinnitada või ümber lükata, aga ma ei leidnud seda statistikat. Vaatasin tehinguindade statistikat, siit piirkonniti mingit erinevust välja ei tulnud. Vaatasin pakkumisindade statistikat, siit samamoodi, kui minna piirkonnas täiesti objektipõhiselt, vaadata pakkumisi objektaaval, siis see on koht, kus muutused välja tulevad, sellepärast, et sugugi mitte kõik omanikud ei ole hinnas muutust teinud. Ootused on turul praegu niivõrd erinevad. Aga kui vaadata ka natukese, kus bronnimärked peale tulevad ja noh, iseenesest mõistetav tänasel turul, kus nõudust on vähem, müüvadki ainult kõige atraktiivsemad pakkumised. Ehk see on koht, mis siin järgnevatel kuudel hakkab näitama, et mis see muutus tehinguindades reaalsemalt tuleb. Aga kui siin objekti põhiselt vaadata piirkonniti, näiteks noh, võtagi kesklinn, eks ju, ja ülejäänud Tallinn ka laiemalt, siis võibolla kuskil pakkumisindades selline 3%, võibolla 5% kohati on omanikud tulnud alla poole. Kui vaadata mägesid, Lasnamäe, Mustamäe, Õismäe, muutus on tehtud seal 5% pluss, kohati isegi seal 10% on hindades alla poole tuldud. No eks siin põhjuseid on muidugi erinevad otsida, aga kui me vaatame ikkagi nõudlust ja pakkumist, nõudlusest me rääkisime ka just, kui minul töö selles mõttes käib ikkagi edasi, mul on ka esimesed objektid, mis siin uuel turul liiguvad nüüd notari suunas, siis Alekseil, tal on tunduvalt rohkem objekte müügis, aga eelmisel nädalal oli kaks näitamist. Kaks. Kuskil 30 objekti peale. See sihtrühm, kes on mägedes, seal on tunduvalt rohkem inimesi teenindavatel kohtadel. Ja see sektor sai lihtsalt tugevama hoobi. Kui su töökindlus saab nüüd sellise matsu, sa lükkad selle ostuotsuse edasi. Või pank lihtsalt eluba sellel tehingul toimuda. Ehk nõudlus sai nendes piirkondades tugevama hoobi. Pakkumise poole pealt. Mägedes on, seal on nii palju üürikortereid, ühesed, kahesed, kolmesed. Kui samamoodi sihtrühm, kui töökoht kadus, see üürileping öeldakse ülesse. Kui üürileping öeldi ülesse, tänasel hetkel väga keeruline uuesti korterit kiiresti üürile anda. Kui sul laenumakse jookseb, kommunaalkulud jooksevad, need pakkumised tulevad müügiturule. Ehk ka pakkumist on tulnud mägedes kõvasti juurde. Kui me võrdleme nüüd mägesid sellist paneelikate turgu ülejäänud Tallinnaga, siis erinevus ongi see, et nõudluse pakkumine on tunduvalt järsemalt reageerinud turumuutusele. Kus iganes ka sinu vara on, siis fakt on see, et praegune kriis on kinnisvara turgu mõjutanud. Ja kuigi tänane osa siin mingeid põhjapanevaid järeldusi ei teinud, mingeid suuri vastuseid ei andnud, siis tahtsin selle erinevuse, sihtrühmade vahelise erinevuse, turgude vahelise erinevuse, mis me märkasime välja tuua, informeerida. Võid minna vaadata videot 4 märki, mis näitavad, et sinu kinnisvara peab hästi kriisile vastu. Tegin paar nädalat tagasi mingi tšekkigi järele, aga näeme juba järgmisel korral. Seniks. Tšau!